أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. أستعيذ بالله. قال: أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. استبدل менять лур ду шуна. قال, Мусас элира: أتستبدلون, аша хуьйцур дара, الذي هو أدنى, أدنى низкий боху ду шуна, низкий, то есть хӀума йоцу хӀума, аьлча муха ду, кӀезиг хӀума. Аша хуьйцур дара кӀезгниг, хьаоьцур дара аша боху ду шуна, то есть хӀокху дерг дӀадеш кхетар ду вай, الذي هو أدنى بالذي هو خير, то есть диканиг дӀа а делла, презренныйниг, кӀезгниг лахара хӀума хьаоьцур дара аша боху Мусас. То есть вай хӀун дуьйцуш дара до, манна салван, тхо реза дац, тхуна вай хох хӀума еза бохучун. То есть и хох хӀума царний дика хӀума хийца доккхуш боху Мусас. أي أتستبدلون الخسيس بالنفيس. Аша хуьйцур дара низкий хӀума, خسيس, кӀезиг хӀума, низкий хӀума хьаоьцур дара аша, بالنفيس, дорогой хӀума дӀа а делла, نفيس, дорогой. وتؤثرون الرديء من الطعام على الجيد النافع. Аша предпочесть йийр яра, تؤثرون, آثر, аша предпочесть йийр яра, رديء гӀо боху ду. الرديء من الطعام гӀо боху ду, гӀо чам бош, гӀо аьлчи гӀо хьожу йохуш хӀума ю-кх и, ша хох иза, ша гӀо ю боху дац иза, ша гӀо чам бош, вокхунна хьаьжча гӀо ю-кх иза. То есть иза предпочесть йийр яра аша, على الجيد النافع, то есть дикачу хӀуманна. جيد نافع, пайде йолуш йолу дикачу хӀуманна и предпочесть йийр яра аша боху. اهبطوا مصرا боху Мусас. اهبطوا مصرا. Вай هبط боху, спускаться дара-кх вай. اهبطوا مصرا боху, любой город, مصر хӀокху Египет яц шуна, город боху ду шуна مصر. اهبطوا مصرا, то есть любой город чу гӀо боху ду шуна хӀокху, любой город чу дисса чу гӀо. فإن لكم ما سألتم. Баккъала шуна хир ю шуна аша хьоьхуш ерг. То есть и хох, и семар, секх, и хӀумаш любой меттехь йолуш ма яй, любой городе гӀо, и долуш ду и боху. Любой меттехь долуш долу ду аша доьхуш дерг. أي ادخلوا أي بلدة من البلدان. Любой город чу гӀо из городов. لتروا, шуна гархьама, فيها ما تحبون وتشتهون, шуна дезаш дерг шуна гархьама, то есть шуна дезаш дерг дуй аша соьга доьхуш дерг, и шайн гархьама, любой чу дӀавайша долуш ду шуна боху. قال تعالى, Аллахо боху кхидӀа, في بيان مخازيهم وجرائمهم. مخازي боху, постыдный поступок боху ду шуна. مخزاة тӀе ду шуна иза. وجرائمهم, церан преступленеш. То есть Аллахо аьлла, церан преступлени, церан боьхалла, церан низкость гойтуш, церан боьхалла, церан, хӀун ю, церан преступлени объяснить еш, и хьахош, кхидӀа аьлла боху Аллахо. وضربت عليهم الذلة والمسكنة. ضرب аьлча, тӀетоьхна, царна тӀеяздина аьлча, муха ду иштта, шуна словарь тӀехь карор дац шуна. То есть ضرب бохучун дукха маьӀнаш ду хӀокхахь, وضربت عليهم, то есть Аллахо царна тӀеяздина, царна тӀетоьхна, الذلة, то есть охьатаьӀа хилар, الذلة, то есть унижение, والمسكنة, ши цхьа маьӀна ду шуна, الذلة والمسكنة, то есть охьатаьӀа хилар, то есть позор Аллахо царна тӀеяздина боху, всю жизнь охьатаьӀа лелар йолу хӀумаш ю уьш боху ду шуна. وباءوا بغضب من الله. Уьш юха бирзина, باء, возвращаться боху ду, ша иза кхетор ду вай. وباءوا بغضب من الله, то есть Дела оьгӀазвахарца юха бевлира уьш боху. Юха бевлира боху ду, шайн Дела оьгӀазвахана болуш хьолехь бисира уьш боху ду, и маьӀна. Юха бевлира боху ду, юха цхьа а ваьлла вац, то есть иштта олуш хӀума ду, и цхьа вон хӀума дича, то есть иза вон хӀуманара юха велира хьуна Аллах шайна оьгӀазвахана а волуш. Не Ӏаддитина цо и, просто и дадина цо, юха ваьлла и. То есть и дохко ваьлла ца ваьлла, просто дина ваьлла и, ша дийниг дина ваьлча, юха ваьлча муха ду. То есть Дела шайна оьгӀазвоьдуш чекхбевлира-кх уьш, Дела шайна оьгӀазвоьдуш юхабевлира-кх уьш боху ду шуна. То есть хӀокхахь хӀунда боху, хӀун боху, царна позор, унижение Аллахо тӀеяздина, уьш Аллах шен оьгӀаз воьдуш юха бирзина боху. أي لزمهم الذل والهوان. То есть لزم боху цаьрца даим лелар ю, цаьрца лелаш ю, цаьрца лелла, царна тӀеяздина, цаьрца тӀетасаелла ю боху ду шуна, لزم. أي لزمهم الذل والهوان, الذل والهوان ши цхьа маьӀна ду шуна, охьатаӀар, позор, унижение. То есть и ю царна тӀехьовзийна Аллахо боху. وضرب عليهم الصغار والخزي. Царна тӀеяздина ю, царна тӀетоьхна ю, царна хьовзийна Аллахо, ضرب عليهم الصغار, охьатаӀар ду иза, والخزي, иза ду шуна, иза унижение боху ду шуна. Цхьа маьӀна ду шуна массерий. ورجعوا بسخط عظيم من الله. Уьш юха бевлла хьуна, доккха Аллахе йоккха шен оьгӀазло тӀехь йолуш. Юха бевлла боху вай, опять же, шаьш динчу хӀуманна дохко бевлла, юха бевлла боху дац шуна. Например, ас цхьаъ вийна, юха вирзина дӀавоьдуш ву-кх со. То есть, вен вийна, юха вирзина дӀавоьдуш ву-кх со, сайн гӀуллакх дадина дӀавоьдуш ву со, то есть, и со юха вирзинчу хенахь Аллах суна оьгӀаз вахана волуш юха вирзина ву-кх со боху ду шуна иза. КхидӀа боху. То есть, хӀокхеран преступлениш описать еш хӀума бара Аллахо, кхидӀа хӀинца ю шуна преступлениш, хӀокхеран постыдный поступкаш. ذلك بأنهم, хӀунда дара и боху Аллахо иштта и сифаташ хӀунда дарина царна? ذلك بأنهم, и дара хьуна уьш болу дела, كانوا يكفرون بآيات الله, Делан аяташца керстанал деш бара уьш, ويقتلون النبيين بغير الحق, пайхамарш бойуш бара уьш цхьа а шайн бакъо йоцуш. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون, иза дара хьуна уьш Ӏеса хилла дела. وكانوا يعتدون, اعتدى боху тӀехвийлар ду, Делан законашна тӀехвийлар. То есть وكانوا يعتدون, уьш тӀехбуьйлуш, Делан законашна тӀехбуьйлуш болу дела дара и боху. أي ذلك الجزاء والعقاب, иза бекхам, الجزاء والعقاب بمعنى واحد, بسبب عصيانهم وطغيانهم, церан Ӏесалла бахьана долуш шай, وطغيانهم, церан несправедливость, церан тӀехбийлар бахьана долуш дара боху. وكفرهم بآيات الله, Делан аяташца церан куфралла дар бахьана долуш ша дара иза, وقتلهم الأنبياء, وقتلهم الأنبياء, аламикаш ду шуна. Кху церан пайхамарш байар бахьана долуш ша дара иза, ظلما وعدوانا, зуламца, тӀехбийларца, то есть мегаш дацара царна. Зулам дина царна, тӀехбийлина уьш пайхамарш байарца. وكان ذلك العقاب الشديد. Иза лазаме хилла долу и чӀогӀа болу бекхам царна хилира хьуна, بسبب ما اقترفوه. اقترف, совершать боху ду шуна. То есть и бекхам хилира царна по причине того, что они совершали من الجرائم الشنيعة. Иза низкий хилла йолу, и позорный хилла йолу преступлениш цара совершить йина дера. في حق الله, Делан хьокъехь, то есть касательно Аллаха боху ду шуна, и حق касательно, то есть وأنبيائه الكرام, и касательно его почтенных посланников, пророков. الكرام. قال ابن مسعود, Ибн МасӀуда боху: قتل بنو إسرائيل, Бану Исраилаш, яхӀудаш байира, في يوم واحد, цхьана дийнахь, 43 نبيا, 43 пайхамар вийнера боху цара цхьана дийнахь. СубхьаналлахӀ. ثم, цул тӀаьхьа, أقاموا سوق بقلهم, цул тӀаьхьа шайн овощ дӀайохкуш базар дӀахӀоттийра боху цара, то есть чот ца еш шаьш динчу хӀуманна. أي فتحوا حوانيتهم, то есть шайн лавкаш дӀайиллира цара. حوانيت, лавки ю, но любой хӀума шух. Уьш дӀайиллира цара боху. من آخر النهار, то есть в конце дня боху ду шуна. То есть дийнахь 43 пайхамар вен вийна, йоху шайн буьйса са хуьлучу, то есть суьйре тӀейогӀучу хенахь шайн базарш дӀахӀиттийна цара боху, Ибн МасӀуда бахара. Вай вежарий бу бохуш. إن الذين آمنوا والذين هادوا. Баккъала ийман диллина болу нах, бусалба нах боху буьйцуш берш. والذين هادوا, тӀаккха еврейшна относиться деш болу нах, هادوا боху, هاد, то есть быть евреем боху ду шуна. والذين هادوا, те, которые были евреями, والنصارى, христианаш, والصابئين, сабейташ, уьш муьлш бу дуьйцур ду вай. ХӀорш, هذه دعوة عامة боху, عامة, хӀара общий даӀват ду, общий призыв ю боху хӀокхуьнга. لجميع أهل الأديان, массо а дин лелош болу нахана. أهل الأديان, دين أديان. То есть, хӀорш бу йоккха бийсанаш. أي يلتمسوا, التمس, цхьана хӀуманна тӀаьхьавазар, цхьа хӀума лардар боху ду шуна, тӀетасавелла хилар. أي يلتمسوا بالإيمان الصادق, то есть цара дина даӀват ду, призыв ю хӀокху массо а нахана, цара ийман, бакъ хила долу ийманах тасало аьлла. أي إن المؤمنين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم, баккъал болу муъмин нах, вай элчан умматера. واليهود أتباع موسى. ТӀаккха еврейш Мусан тӀаьхьа хӀиттина болу. والنصارى أتباع عيسى, إن тӀера ю шуна вай хӀокхахь насб. أتباع عيسى, тӀаккха Ӏийсан тӀаьхьа хӀиттина болу христианаш, والصابئين, إن الصابئين, тӀаккха и сабейташ, وهم, уьш муьлш бу, وهم قوم, и цхьа къам ду, تركوا اليهودية والنصرانية. Уьш бу хьуна, тӀаккха иудаизми, христианство Ӏаддитина нах бу уьш баха. ووحدوا الله, АллахӀ цхьаъ веш хила болу нах бу уьш баха. فقالوا لا إله إلا الله. АллахӀ бен кхин Дела вац баха хила болу нах бу уьш баха. То есть, и шинне дин юкъара, уьш вуьйш галбевллачул тӀаьхьа цхьа нисбелла дӀабан гӀиртинарш бац, церах сабейташ олуш ду. ТӀаккха вай элчанах, Ӏалайхиссалам, иштта олуш хилла, то есть, керла дин деана хилла цо, тӀаккха сабейташ ву иза бохуш, цо уьш цхьацца, хӀокхунах разный тафсираш ду иза сабейташ буьйцуш, но хӀара вайн тоьаш ду. КхидӀа боху: من آمن بالله واليوم الآخر. Церах хӀорш бийцинарш буй, церах цхьаъ Делах тешаш, къематдийнах тешаш хиллехь, وعمل صالحا, дика Ӏамал еш хиллехь, просто еш хӀума дац. أي من آمن منهم في زمانه. То есть хӀокхерах шен хен чохь Делаца иман диллина хилларг, إيمانا صادقا خالصا, бакъ хила долу, цӀена хила долу ийманца, لا يشوبه شيء من الشرك, шайн цхьа а чудогӀуш, شاب смешиваться боху ду, لا يشوبه شيء من الشرك, то есть цхьа а ширкца связанный хӀума шайна касаться деш доцуш, ийман далахь, وعمل بطاعة الله في دار الدنيا, Дела резош, Далла муьтӀахь волуш цо Ӏамал йинехь хӀокху дуьнен тӀехь, فلهم أجرهم, церан أجر, вуй иза, ял ю, فلهم أجرهم, царна шайн ял хир ю, عند ربهم, Делехь, то есть къематдийнахь, ولا خوف عليهم, цхьа а кхерам хир бац царна къематдийнахь, ولا هم يحزنون, сагатдеш хир бац уьш баха. أي فلهم ثوابهم الكامل عند الله, царна полный шайн ял хир ю Делехь, Далла гергахь, къематдийнахь. لا يضيع منه مثقال ذرة. Йойур яц иза яллаха مثقال, ша ю, мискал олу цунах, то есть мера веса ю иза. مثقال ذرة, то есть пылинки, чан весехь йолуш хӀума йойур яц церан Ӏамалшах баха. ولا خوف عليهم, цхьа а кхерам хир бац царна тӀехь, في القيامة, къематдийнахь. حين يخاف المجرمون, и маца ду, преступникаш, АллахӀ ву бохург ца дина болу нах кхоьручу хенахь, цхьа а кхерам хир бац царна тӀехь. ولا هم يحزنون, сагатдеш хир бац уьш, сингаттаме хир бац уьш, على ما تركوه في الدنيا, шаьш дуьнен чохь дитина долу хӀуманна сатуьйсуш хир бац уьш баха. То есть чот йийр яц цара уже массо а хӀуманна законна долуш. والمراد باليهود والنصارى في الآية. То есть والمراد, хӀокху лаьаш дерг, باليهود والنصارى في الآية. То есть хӀокху еврейший, христианаш ма бийциний, царна ялсамане хир ю аьлла. То есть хӀун ду хӀокху лаьаш дерг баха, في الآية, хӀокху лаьаш дерг хӀун ду? То есть المؤمنون منهم في زمانهم. Церах болу муъмин нах буй шайн хенахь хилла болу. Ӏийса пайхамар, Муса пайхамар волчу хенахь, вот именно уьш буй, уьш бу баха хӀокху буьйцуш берш. فاليهودي الذي تمسك بشريعة موسى. ТӀаккха еврей мила валахь, الذي تمسك, тасавелла, بشريعة موسى, Муса пайхамар шарӀ дуй, и цхьаьна хилла долу законах тасавелла дӀалелларг, والنصراني الذي تمسك بشريعة عيسى, тӀаккха христианинний Ӏийса пайхамар динехь чекхваьлла волу, في زمانه, иза шен хен чохь, то есть Ӏийса пайхамар волчу хенахь, ومات عليها, иза дин тӀехь вала а веллехь, هؤلاء يدخلون الجنة, хӀорш ялсамани чу гӀур бу, مع أمة محمد, элчанца, عليه الصلاة والسلام, элчан умматца. وأما بعد بعثة خاتم الأنبياء، عليه الصلاة والسلام, но что касается после ниспослания последнего пророка, боху ду шуна, خاتم, فلا يقبل عند الله دين غير الإسلام, АллахӀан гергахь цхьа а дин къобалдеш дац, غير الإسلام, ислам дин доцург. То есть, ицу хенахь дара, и хӀинца бац уьш бах. Со теша ву бохуш, со христиан ву боху вац, со юха бах. ومصيره في الآخرة إلى نار جهنم. ТӀаккха цуьнан верза меттиг, то есть, шайн хӀара дин деанчул тӀаьхьа шайн дин тӀехь ву бохуш волчун верза меттиг, في الآخرة, эхартахь, إلى نار جهنم, жоьжахатин цӀе ю цуьнан бах, цуьнан верза меттиг. لقوله عليه الصلاة والسلام, элчано аьлла дера: والذي نفس محمد بيده, хӀара хьадис ду шуна достоверный. والذي نفس محمد بيده, шен са Мухьаммадан са карахь долу АллахӀца дуй ма бу ша, иштта элчано дуй бууш хилла. لا يسمع بي أحد, сох лаьцна цхьанне хезар ма дац, من هذه الأمة, من هذه الأمة аьлча, адамаш дерриге ду шуна хӀокху дуьйцуш дерш. من هذه الأمة, то есть من هؤلاء الناس. Вай уммат дац шуна хӀокху дуьйцург. يهودي ولا نصراني, я цхьа а еврей, цхьа а христианин со хезар ма вац, сох лаьцна хӀума хезар ма дац цуьнан, ثم يموت, юха и лалеш, ولم يؤمن, ولم يؤمن, и тешна а воцуш, بالذي أرسلت به, тӀаккха соьца деана долу хӀуманах тешна а воцуш, أرسلت به, то есть Къуръан хӀара дин ду иза, то есть цунах тешна а воцуш, цхьа а лийр ма вац, цхьанне со хезар ма вац, إلا أدخله الله النار, АллахӀа ша жоьжахати чу вохуьйтуш бен. رواه مسلم, Муслимс дийцина хьадис ду. То есть, элча, Ӏалайхиссалам, вуй хууш, цхьа а христианин я цхьа а еврей ма вац, цунах ца тешна, ислам дин чу ца веана цхьа а ма вац, АллахӀа жоьжахати чу вохуьйтур волуш бен. ويؤيد هذا, хӀара чӀагӀдо бах, قول الله, АллахӀан дашо, تبارك وتعالى, тӀаккха беркате ву иза, лекха ву иза. То есть, цо аьлларг чӀагӀдеш Къуръан чохь аят ма ду: ومن يبتغ غير الإسلام دينا, цхьаъ лоьхуш валахь, ислам доцуш кхин дин, цхьаъ лоьхуш валахь, فلن يقبل منه, цкъа а къобал хир дац цуьнгара, وهو في الآخرة, эхартахь и хир ву хьуна, من الخاسرين, эшам шайгахь берг, проигравший хир ву и бах. Къуръан чуьра аят ду, чӀогӀа дика аят ду. وإذ, кхидӀа боху, и дӀадели вай. وإذ أخذنا ميثاقكم. ميثاق договор яра, вай ма аллара, وإذ أخذنا, то есть ас хьаэцна хан юй, ас хьаэцнера шуьгара договор. То есть яхӀудаш боху буьйцуш берш АллахӀа. ورفعنا فوقكم الطور, хьуна шуна тӀехула ас ТӀур лам хьала а айбинера бах. ХӀунда айбина дуьйцур ду вай. Цкъа шуьгара договор хьаэцнера, юха аша йогӀийра, кхин лелор яц бохуш гӀуж бира аша, АллахӀа тӀаккха шу кхерош царна лам хьала а баьккхина, лаьттара лам хьала а бина, ас аьлларг ца дахьаш шуна тӀетуху шуна аьлла АллахӀа, и доху дуьйцуш дерг. ТӀаккха гӀарлур бу шу ца хуьлуш. أي اذكروا يا بني إسرائيل, аша дагадаийта шайна, хӀай бану Исраилаш, حين أخذنا منكم العهد المؤكد, ас шуьгара хьаэцна йолу хан, хӀун ю иза, العهد المؤكد, чӀагӀйина йолу договор, подкрепить йина йолу договор, الموثق, чӀагӀйина йолу боху ду шуна, кхин тӀе чӀагӀдеш бах, بأنواع المواثيق, то есть разный чӀагӀдеш долу хӀумаш цӀийна чӀагӀйина йолу, конкретно дош хьаэцна йолу договор боху ду шуна хӀокхахь. أنواع المواثيق, тӀаккха кхин чӀагӀйина йолу договорш царна хӀокху مواثيق, ميثاق дийр ю шуна, то есть договор чӀагӀдеш долу хӀумаш дуй, тӀечӀагӀдеш долу дешнаш, и ду шуна юха дохуш дерш. То есть конкретно шуьгара хьаэцна дош дара бах. على تنفيذ أحكام التوراة. على تنفيذ аьлча, аша чекхйоккхур ю аьлла. То есть, что вы будете выполнять على تنفيذ أحكام التوراة. То есть, Таврат чохь долу ахькамаш выполнять дийр ду аьлла шуьгара хьаэцна долу, ас дош хьаэцнера шуьгара. ثم رفضتم العمل به. Цул тӀаьхьа аша отказаться дира, رفض, нарушать, отказаться, аша йогӀийра Ӏамал, аша отказаться дира Ӏамал я به, то есть بالتوراة боху ду шуна хӀокхахь важа, муаннас ялахь хӀокху بالتوراة цу тӀе доьдуш ду шуна. فرفعنا فوقكم جبل الطور. ТӀаккха ас цул тӀаьхьа шуна тӀехула хьалаайбира ТӀур бохуш болу лам. حتى صار, так что и хилира хьуна, كالمظلة, зонтик санна, فوقكم, шун тӀехула зонтик санна дӀахӀоьттина бари бах. وقلنا لكم, ас шуьга ала элира, خذوا ما آتيناكم بقوة. Хьаэца ас шуна луш дерг, بقوة, чӀогӀа гӀарт али хьалаций, то есть дин. واذكروا ما فيه, цу чохь дерг, то есть и Таврат чохь дерг, ас шуна луш долу хӀуманна чохь дерг хьахде, дагадаийта, цуьнца Ӏамал е боху ду шуна хӀара. لعلكم تتقون, шу кхоьруш хир дац те тӀаккха, быть может, вы будете страшиться меня, то есть и аша дахь. أي اعملوا, то есть аша болх бе, اعملوا, аша Ӏамал е, بأحكام التوراة, Таврат чохь долу ахькамашца Ӏамал е, بجد وعزيمة, серьёзно, тӀаккха решительно боху ду шуна, جد عزيمة. КхидӀа боху: واستمسكوا بها, тасало цунах боху ду шуна, то есть и Тавратах тасало, ولا تغفلوا عنها, то есть гӀопал ма хила, то есть ца гуш санна ма лела боху ду шуна, цхьа хӀума ца гуш санна небрежный ма хила боху ду шуна, ولا تغفلوا عنها, то есть Тавратах. لكي, хӀунда, لكي تتقوا سخط الله وعذابه, шу кхерархьама, шу лардалархьама, тӀаккха Дела оьгӀазвахарха, وعذابه, цуьнан Ӏазапаха, بطاعتكم له. То есть шу муха ларлуш ду, بطاعتكم له, то есть цуьнан муьтӀахь хиларца. То есть и Таврато бохург дарца. КхидӀа боху: ثم توليتم бах, субханаллахӀ, юхаделира шу бах цул тӀаьхьа. تولى, отказываться, Дала боху, ца дира аша бах. ثم توليتم. من بعد ذلك, после этого, то есть АллахӀа шайн лам тӀехула хьала а баьккхина, хӀума динчул тӀаьхьа юхабевлира уьш бах. Так. فلولا, если бы не было ду шуна, فلولا فضل الله عليكم, АллахӀан милость шун тӀехь ца хиллехьара бах, ورحمته, цуьнан къинхетам шун ца хиллехьара, لكنتم من الخاسرين, проигравший хир дара шу, эшам шайгахь хилларш хир дара шу бах, то есть хӀаллакйина дӀайогӀур яра шу бах АллахӀа, АллахӀа къинхетам бина шу Ӏад ца дитинехьара. أي ثم نكثتم العهد. نكث, нарушать боху ду шуна. Цул тӀаьхьа аша и договор йохийра бах АллахӀа, وأعرضتم عن الطاعة, шу юхадевлира Далла муьтӀахь хиларна. بعد أن عاهدتم ربكم, после того, как вы заключили договор с Господом, على ذلك, шу чекхдевр ду аьлла. فلولا فضل الله عليكم بالتوبة, Делан милость шун тӀехь ца хиллехьара, بالتوبة, шу тоба къобалдарца, ورحمته بكم, шун гечдарца, بالتوبة, шун гечдарца эр ду шуна, ورحمته بكم, цуьнан къинхетам шуьца ца хиллехьара, بالعفو عنكم, шун гечдарца, то же самое. لكنتم من الهالكين, шу хир дара шуна хӀаллакьхиллачарах. الخاسرين, шайга дайнаш хир дара шу, те, которые потеряли, хир дара шу, لدنياهم وآخرتهم, шайн дуьне, шайн эхарт дайинчеран хир дара шу бах. КхидӀа боху: ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت. Шун бовза ма бовзар бах, шун бевзаш бу, шун дукхен дуьйна бевзаш бу боху ду шуна окхахь, яхӀудашка бах. الذين اعتدوا, اعتدى, тӀехбевлларш, Дала бохург ца динарш, منكم, шайх, шу дайшах, في السبت, суббота дуй, суббота бохуш долу хӀума хӀун ду дуьйцур ду вай. То есть цигахь АллахӀа бохург ца динарш бовзаш ма бара шуна бах, шуна бовзаш ма бу уьш бах. فقلنا لهم, ас цаьрга элира, كونوا قردة, шу хила обезьянаш, خاسئين, низкий, презренный боху ду шуна. То есть и сабт бохуш долу АллахӀа ларде аьлла долу лар ца дина, АллахӀа церан обезьянаш дина. أي ولقد عرفتم, шуна хаа ма хиъа, يا معشر اليهود, хӀай, кха еврейский общество, ما عاقبنا به أسلافكم. Ас муха бекхам бина шай шу дайшан, أسلاف, سلف, то есть шу дайшан ас хӀун бекхам бина шуна хааш ма дара, الذين اصطادوا يوم السبت, те, которые охотились, ловили рыбу, кха субботу. وكان ذلك محرما عليهم. Иза хьарам дара царна, то есть АллахӀа субботехь чӀара лаца ца магийнера царна. Цара хӀун деш хилла, кха субботехь ца лоцу бохуш, пятницехь шайга сеткаш туьйсий, воскресеньехь хьаоьцуш хилла. ЧӀогӀа умный хилла уьш. КхидӀа боху АллахӀа: فمسخناهم قردة. مسخ, превращать бохург ду шуна. فمسخناهم قردة. Ас тӀаккха шух обезьянаш дира. Шух аьлча, церах, шу дайшах обезьянаш дира. مع ما ألحقناهم، مع ما ألحقناهم به من الذلة والهوان. Вместе с тем, ас цунна тӀетоьхна долу кхидолу хӀуманца, ألحق, цхьана хӀуманна тӀетохар бохург ду шуна, дополнять. مع ما ألحقناهم به. То есть ас кхин тӀетоьхна долу хӀуманца хӀун дара, من الذلة والهوان, то есть позор, унижение, и цу хӀуманца обезьянаш дира ас уьш боху. И боху тӀаккха кхидӀа: فجعلناها, то есть и превращение, цу тӀе доьшуш ду шуна ха, مسخة. فجعلناها, то есть и превращение ас йира, نكالا, тӀаккха наказание бохург ду шуна. نكال бохург, хӀун наказание хаьий шуна? عذاب бохург ю наказание, نكال бохург, то есть цхьаъ наказать вар кхечун урок хуьлуьйтуш. Наказать и делать урок другому, نكال цунах олу шуна. فجعلناها نكالا, ас иза наказание йира иза, то есть кхечарна урок хуьлуьйтуш наказание йира ас цунах, لما بين يديها, цунна хьалха болчарна. بين يدي боху, те, которые это видели боху, то есть ицхенна хилла болу нах буй, царна гуш наказание яра иза, وما خلفها боху, царна тӀаьхьа богӀуш берш, то есть и ца гинарш, то есть кхидӀа дуьйцуш ма дай и нах, то есть ша наказание йира иза, и гинчарна яра иза дика урок. ТӀаьхьа богӀуш болу вайна ю и дика урок бохург ду шуна иза. وما خلفها وموعظة, иза хьехам бар боху дика, للمتقين, Делах кхоьручарна дика хьехам бар и боху, бош бу иза. То есть иза церан обезьянаш дар, царна хьалха и гинчарна буй, царна урок хила иза, царна тӀаьхьа богӀуш болчарна урок хила иза, вайна, иншааллахӀ, цунах хьехам хила. أي جعلنا هذا المسخ, то есть превращение ас йира хьуна, عقوبة زاجرة, زاجرة, то есть наказание йира ас, زاجر, то есть кхиниг кхерош бохург ду шуна, кхиниг ахкош. То есть иштта кхерош наказание йира ас иза, لمن شهدها وعاينها, для того, кто это видел своими глазами, شهد, عاين, ши цхьа маьӀна ду шуна, وعبرة لمن جاء بعدها, после того, то есть гацигинча, тӀаьхьабаьхкинчарна хьехам бар хьуна боху, عبرة, хьехам. وعظة, тоже хьехам бу шуна, وعظة لكل عبد صالح, массо а дика хила волу лайна дика хьехам бар и боху, متق لله عز وجل, АллахӀах кхоьруш волу лекха ву иза. الحمد لله رب العالمين.